ntsia yus qhov twg, ntsia ntsoov yus lub qhov muag saib yus puas quaj xwb, yog yus quaj yus lub qhov muag liab liab ces nws muab kiag nws lub qaum tes no so tsuag tsuag no ces nws yeej cev loo tes plhws kiag taub hau txawj nkag xwb na yom. Nws cia li ncaws ncaws hau ncaws hau ces nws cia taw tes no, mas nws lub siab mas nws yeej xav tias so kua muag kom yus txhob quaj hlub niam nyob no no, tab sis nws tsis tau paub hais lus no na. Ces thaum nws ho paub txawj hais qhov nyuag lo lus ces nws yeej, koj mus ua teb los txog ces nws ntsia zoj koj, ho yog koj tsis quaj hnub ntawd koj mus koj tsis quaj no ces nws ntsia zoj xwb nws paub thiab. Ces nws ntsia ntsia tag ces nws cia li ncaws ncaws hau nws hais ob nyuag lo lus rau yus tas ces nws pais ua si, ho yog nws ntsia yog yus lub qhov muag liab ploog ntawd ces nws yeej los so kiag, yus tsis los kua muag los yog qhov muag liab ces nws muab nws lub qaum tes so kiag yus qhov muag tsuag no tag ces thwm kiag taub hau, ntsiag, ntsiag, tsis quaj, niam nyob ni, niam nyob ni, ntsiag no. Ces thaum ntawd yus yeej tsis paub dab tsi li, yus xav tias cas nws lam ua ntawd no, tag thaum uas nws txawj khiav kev lawm txawj txawj hais lus ces koj mus ib hnub teb los, koj mus ua teb ib chim, noj su koj los los txog, kuv mas kuv nco kuv niam ces kuv mus ces kuv yeej quaj tas li thiab yom. Koj mus los txog ntua ces nws khiav los so kiag, me ntxhais, pais teb puas quaj no, nws ntsia kiag ces nws yeej paub kiag ces nws so kiag tsuag kua muag nws yeej plhws kiag taub hau, ntsiag, ntsiag, mus teb tsis quaj, niam nyob no, koj yuav mus ua teb ces nws yeej los hnia kiag koj ib pas tag, pais teb txhob quaj na, niam nyob tsev na, nco niam ces los tsev os, txhob quaj, quaj quaj niam mob taub hau lawm no xwb. Ces yog thaum twg koj mus koj quaj quaj ces nws mob taub hau ntag, ho yog koj tsis quaj ces nws tsis mob. Koj mus quaj txog ib ob hnub ces mob taub hau ntag no. Nws me me aiv los koj mus ua teb ces kuv yeej mus ua teb zaub kuv puag tim liaj ces kuv los tsaus ntuj xwb nws yeej khiav tuaj nyob puag nram rooj vag nrad no nws yeej tias, me ntxhais, cas kuv tus me ntxhais yuav mus ua teb los tsaus ntuj luaj, txhob los tsaus tsaus ntuj, koj tsis paub tias koj niam nyob hauv tsev, koj niam tseem me, koj niam tsis tau luag tuaj tos koj, koj niam nyob no tos koj xwb, txhob mus ua teb los tsaus tsaus ntuj tsam koj niag txiv cem cem koj. Ces niaj hnub no ces nws tsis pub kuv hu ua nus hu me ntxhais li, koj lam hu tias me nkauj ntxawm no los me ntxhais no mas, hais tag hais tag los nws yeej hais nws li qub lawm, nws yeej tsis xav hu kuv ua niam li, yeej tseem kom yus muab hu ua niam xwb. Yog los me ntxhais, yog los ua li mas hu los tau kawg. Ces niaj hnub no ces kuv yeej hu niam hu niam li tas li. Hu niam me ntxhais no ces nws tsis lam teb koj li, koj tias kuv niam no mas, dab tsi os, kuv nyob no xwb os. Tab sis nws yeej tsis tas niam yuav siv kuv tus ntxhais ne yuav ua cas no. Koj pom tias zaum zaum ntawm taw ntaiv cav tias, me ntxhais, me ntxhais, ua cas kuv nyuaj siab luaj, nyuaj siab dab tsi na, luaj koj xwb na. Txhob mus hais, kuv mas nyuaj siab nyuaj siab. Ua cas kuv tsis nco qab xav tos nco kuv cia li los thawj yuam kev tau rau tsev neeg txom nyem no, kuv xav tias tsam ib ntsis kuv yawg neb tuag tsuag tsuag tag, neb laus laus lawm neb tuag tsuag tag, kuv yuav ua cas nrog tsev neeg txom nyem no nyob txog thaum twg. Txhob hais koj no, wb tsis tau tuag wb tseem yuav nyob zov, wb twb paub tias koj yog wb niam, wb nyob zov koj es kom koj mus yuav txiv, kom koj xaiv tau tsev neeg nplua nplua nuj, koj mus yuav txiv lawm tso wb mam tuag koj thiaj tsis txom nyem. Yog li ko mas kuv thiaj xav ua neeg, ho yog tsis yog koj ces kuv yeej xav mus dai tuag. Ncauj mas liab tshaj plaws li yom. Hais lus, nws hais lus mas nws thaum nws tseem me me no yom, yog peb xyoo ntawd xwb nws twb txawj tias, ces kuv yug ib co me tub me ntxhais lawm kuv nco qab na. Cov me ntxhais ces coob coob, ho cov me tub ces yug lawm plaub tug no tab sis ob tug no tuag kiag lawm. Ces tshuav tus tub loj no thiab tshuav tus tub yau no xwb, ho ob tug no ces tuag kiag lawm. Ho kuv cov me ntxhais ces coob coob os, tuag ob tug me ntxhais xwb ho tshuav coob coob os. Es coob coob es nyob qhov twg qhov twg no, kuv tsis nco qab li os. Tab sis kuv nco qab kiag peb tug uas hlub hlub kuv xwb. Peb tug no ces ib tug ces yog hu ua Aiv Lauj no ces yog pog Nkaj Xwm es yog kuv phaub niam ntag. Ho ib tug no ces hu ua Ab Lauj no ces yog phauj Yog niam ntag. Ho ib tug ces hu ua Me Lauj no ces yog kuv tus me ntxhais ntag ho. Ho kuv ob tug tub ces ib tug tsis tseg tawv, ib tug tseg tawv. Tus loj no ces ceg ceg tawv, tus loj ces ceg ceg tawv ces tus loj ces hu ua Pov no ib yam kuv phaub, tab sis ceg ceg tawv. Tus me ces dab laug ntawd ces peb kom tuaj ua peb tsev no yom. Tus me ces yog kuv tus me dab laug me tub uas tuaj ua peb lub tsev no ntag. Dab Lis Pov los dab Qig los? Ces no dab laug nkawd yeej tsis hu ua, nkawd yeej hu ua peb niam no. Tsaib no Koj cov me ntxhais nyob qhov twg no? Nyob pem pas tauv los? Koj puas tau mus saib? Koj puas tau mus saib? Koj tau mus saib ib zaug los? Noj pas tes tas dej los? Peb yeej tsis tau coj mus ib zaug li na, es coj mus tsaib no thaum ob hnub ntawd ua nas xia nas xia siav siav no xwb mas, peb nyuam qhuav coj mus ib nrag na tseem me zog no, es peb mus pw ib hmo hauv dab laug Lis Pov lub tsev no, tsis tau qhia nws li. Peb mus tsaus tsaus ntuj ces peb mus cog ciaj mus tsaus ntuj ces peb cia li mus noj mov tsaug tw tw ces ib chim cas nws sawv los peb ua lub lav saum lub lawj, dab laug lub lawj ces peb pw tsaug ces cas nws cia sawv tsees los ces nws cia xam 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 ub xam no ces kuv tias, Sawv dab tsi na, pw twj ywm. Ua npau suav, npau suav pw. Cas pw, tag kis nws sawv tsees los tias, Ntxawm, hmo no koj niam tuaj pw hauv dab laug lawv lub tsev no, hauv tub Xaws lawv lub tsev no, koj niam rov qab ua npau suav mus pom koj niam, mus xyuas koj niam lub tsev liab liab na, mus txog lub tsev liab liab fab fab es koj niam hais tias tsam muaj poj ntxoog koj niam tig hlo khiav rov qab los na, niam poj ntxoog tawm plaws hauv lub tsev liab los muab koj niam zij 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 koj niam ntshai plam plaws koj niam thiaj tsim dheev los na. Dag luaj, txhob dag koj tiag ho, es koj lub tsev liab nyob twg no? No ces nws taw kiag rau tim lub tsev na ho. Taw tes ncaj qha tid no ces lub tid nyob tid, nyob tim qhov tid. Es kuv ntshai kuv thiaj plam plaws kuv tsim dheev los na, kuv ntsia cas nej pw pawg lug ntawd xwb. Es koj cem kuv, kuv thiaj rov qab pw lawm. Kuv ces tias txhob txawj tham koj, ua twj ywm. Tiag ho no, ua cas ib chim dab laug lawv tuaj hu peb mus noj tshais, txog pem dab tsi lub tsev, nws tawm thov nkag plaws hauv lub tsev mov tas nws tawm thov nkag plaws lub tsev loj. Kuv lawv loo nram qab mus es nws ntsiag cov hoob tsaj, nws taw tes tias, Hoob tsaj no na, hoob thaum ub nej muab kuv kaw rau hauv no na, es kuv nyob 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 noj quav noj zis hauv no na, es nej nqa mov kuv noj hauv no. Txhob dag koj, koj niam paub hais tsis mog, es koj thiaj muab kuv thau hauv tuaj da dej no no, koj thiaj muab kuv hle liab qab es koj ntxuav kuv lub paum es kuv thiaj cem cem koj ntag lauj. Cas ib ntsis peb mus noj mov nram tas ab lawm, mus txog tus ncej qab laug nws tab ncig tas thib thib ntuj los thib nto ncej qab laug kuv tias, Koj pheej ua dab tsi koj no? Niag ncej no na, niag thaum ub nej muab koj niag nim no hlua hlau khi kuv ko taw no khi no kuv yeej tsis dim kiag nim no kuv tuaj pom mas kuv ntxub ntxub no, kuv thiaj li nto no. Txhob dag koj niam muaj tej koj muaj tshaj, koj xav tias kuv tsis nco qab no kuv nco tshaj. Xav no nws hais tau tej lus no tib si. Ua koj ces yeej ua tau yus ntseeg tiag tiag li thiab. Koj saib thaum ntej kuv pheej tsis tshua ntseeg, kuv yeej ua npau suav ntej lawm kuv yeej ntseeg tsis tsawv dab tsi luag tej hais los kuv pheej hais tias xyov puas yog xyov. Thiab yus pheej xav tias txhob nruav tsam nruav tsis tau na yom. Ces muaj ib npag no ces nws thiaj ua npau suav rau kuv tias kuv yeej pom kiag kuv niam los tseeb tseeb ces ces los hais tias, Me ntxhais, ua cas kuv ntsia mas kuv mloog zoo nkaus koj lub siab tsis xib, koj pheej tias tsis yog kuv, tsis yog kuv. Yog ho, yog ho, koj yuav tsum xav tias thaum koj me me na, es kuv tseem nrog koj nyob na, es koj mus zov tej yau nram tej teb na, es koj saib kuv lub taub hau koj twb hais tias, Niam, ua cas koj lub taub hau mas muaj ob lub yim hau? Es kuv twb teb koj hais tias cov muaj yim hau no ces cov laus hais tias yog nyuj los thawj. Tam sim no kuv ob lub yim hau twb tseem nyob ne, koj cim tsis tau qhov twg los qhov ntawd no. Es kuv ob lub yim hau tseem nyob es koj paub kawg. Kuv twb pom kawg, pom cas koj ho tsis ntseeg na? Tus no ces yeej muaj ob lub yim hau ces txoj kab plaub hau ces yeej pais kiag li no ib yam li ntawd xwb. Thaum nyab nkawd yug es lub dej pluam puag thaum 4 moos txog ib hmo ntawd ces Cov niag hlob no yug ces kuv yeej sawv los nrog nkawd yug thiab ces tus no koj pom hlub, koj pom hlub koj tus ntxhais na. Ib hmo twb 3 moos ces 3 moos kaj ntug ces tsis txawj laib ces koj pom hlub koj pog na. Suav rau kuv, los ua npau suav rau kuv tias, koj txawm tsis mus pab koj niam tiag tiag li os, nyab yug tsis laib lawm, koj tsis mus pab koj niam ib ntsis koj niam tuag rov qab lawm ces koj niam tsis los ib zaug ntxiv ho. Kav tsij sawv tsees tam sim no, koj tsis chim siab, sawv mus pab koj niam seb koj niam puas laib los nrog koj nyob os mog. No ces tig hlo lawm ces kuv tsim heev los ces kuv txawm xav xav ces kuv thiaj sawv los pab yug. Ces yog npau suav txhiaj npau suav txhua. Koj paub tias ces koj yog tus yog los no ntag los? Yog tab sis nej yog Hmoob Hawj thiab ces neb mam sib zeem. Neb yog kwv tij txiv Nom Yeej nkawd yog es yog peb txiv lawm ces neb yog kwv tij ces yog li ces hnub no wb mam los sib zeem mas yog li. Neb yog kwv tij ces neb hu ua hlob no. Ho wb hu wb qhov li kuv hais xwb. Neb hu neb qhov. Wb hu wb qhov xwb. Ces koj yog Hmoob Hawj thiab los? Hmoob Hawj. Peb cov niam lab tij uas nyaum nyaum na. Liab tij na yog. Cov lab tij. Kuv mas xav kom muaj tseeb koj tiag niam laus, muaj tseeb koj mas ntshe. Lub niag ua qhua txws yom, lub niag qhua txws ntawd ces cas kuv niam thab lwj li os, kuv niam tsis lwj tib tug daj tseem xwb ces kuv pheej mus quaj pheej mus quaj, kuv quaj ces kuv pheej quaj hnia quaj hnia yom, ces ib teev ces npua thaiv ua hlob npua ntawd ua thiab koj ces yog mais qhov hais tias yog ib tsev neeg los los? Ib tsev neeg los yog. Ua li, kuv yeej tsis tau pom koj, yeej tsis tau pom koj thiab yeej tsis tau paub koj li. Hlob npua los, los rau niag mus tua pem Nab Yees na, Lam Choj los, ob yim ntawd mas kuv pom thiab peb noj haus ua ke thiab mas thaum ntawd yog yeej nrog koj nyob pem yog. Ces tshuav niag yawg laus Paj Ntshiab nyob pem. Ua ntej peb cov no ces mam rov qab los, ces nyob nyob xyoo nyob yog tau 3 xyoo los 4 xyoo kuv mam rov qab los. Neb qhov no ne, dhau qhov no pem kuj muaj zos thiab puas los? Tsis muaj li hos. Yog li tag peb qhov no li nrad ces xuam kuaib xuam vaj qos li xwb hos. Neb qhov no ces yog txwm tias koj yog los nyob ua ib leeg li no no xav yom, nrog tej me tub me nyuam nyob ua xa nas li no no xav yom. Tsis muaj li qhov nrad ces tsis muaj li, tshuav ib yim npog nyob nrad yug me thiab yug nyuj. Es ua cas ho tsis mus nyob ua poob cov thiab na? Tej pem no ces koj twb tsis muaj av ne, es koj mus koj tsis tau yuav ne. Koj tau yuav ces koj tso tsiaj qhov no ces koj yuav mus nyob pem, koj tsis tuaj nyob qhov no thiab no ces ob peb chaw nyuaj nyuaj ne. Nyob na, nyuaj tshaj plaws li. Nyob li koj nyob no mas ua tshuaj. Yeej hais kiag tias yus nyob li no mas tsis nyuaj siab ib qho luaj cas hlo li. Tab sis kuv hais lawv mas nyob no mas tsis nyuaj li, tab sis muaj mob muaj nkeeg ces nyuaj koj. Yog, ces nws nyuaj ces nyuaj qhov ko kiag xwb, dhau plaws qhov ko mus ces tsis nyuaj li lawm no. Ces yog li no mas ua li kuv cov pheej hais, yuav lawm tej av no lawm ces tsuas yog qhov nyuaj no ces tsuas yog tias xa nas haj es yus mus ib lub tsev rau pem tej kom mus poob cov thiab, tej thaum yus ho tuaj xa nas haj los ho rov qab los no xwb, thiaj li tsis nyuaj nyuaj tej me tub me nyuam no na. Kom lawv muab qhov av pem tib coj pem, lawv muab qhov av pem muag lawm ces kom muab qhov nyiaj los yuav qhov av pem ces. Cas tsis kam ne, cas yeej tsis kam, cas yeej muab xa 1500 rau cas yeej muab tau liab ntawd ces. 3500 nyob tim nej tsu nkawd ces nkawd tsis kam muab los kuv. Peb tsis yug siab tsu yog av pem. Ces tus uas yuav cov av no ces tib tug tim ub tid yog. Los yog kwv nyob tim ub tid xwb, los yog kwv xwb. Ces kuj yog koj cov kwv ib yam thiab los pom? No ib lub mis hlob, ib tug niam yug, tus niam tus txiv no. Yus hnov li os, kuv tseem hais cas yus tej ntawd lam yog no thab os peb laj muag. Tias tim mas tsis tim li cas, tias tim qhov tias zoo no. Tid mas yog cov tsawg yog. Cov nyob tid na. Tsis niam, thiab tsis niam thauj. Npua thaiv lawm ne. Npua thaiv tseem yog kwv tij, peb hais txhaj kub txhaj tim xwb. Txhaj kub txhaj tim xwb thiab yog. Ntsuab tus hais no ces yog tus no na, yog niam Txhiaj Cawv na. Ces cov uas muab nyiaj los yuav